Bang Jago. Bang Jago. Bang Jago. Kerjaannya nongkrong mulu, ngopi mulu, cari duit kagak. Lihat itu anak-anaknya, ih, udah pada butek begitu juga warnanya. Ih. Bang Jago. Ih, nyebelin. Kerja butuh make up, Bang. Lihat itu anak-anaknya udah pada jelek-jelek banget. Masa ngopi doang, nongkrong doang sih? Bang Jago. Banget. Ih, kesel banget. Ih, gimana sih? Ih, Bang Jago. Ih, Bang Jago masa make up pakai bedak begini doang? Bang, Bedak lagi. Biarin. Sabar apa nih, sabar? Masya Allah. Udah mau sabar kayak apa lagi, Bang? Nah, Udah kayaknya pakai begituan, nggak mau lah. Bang, ntar gua ajak-ajak jalan. Kemana? Pasar malam. Mau ke mall, Pasar malam, pasar pagi, pasar subuh ntar gua bawa. Ke mall ah, masa ke pasar doang? Bosen setiap pagi ke pasar mulu beli cabe. Gua telepon aja nih. Bang Pecut. Telepon lagi. Siapa ini? Udah. Ya, halo. Oke, siapa ini? Oh, Bang Jago. Siap, siap, siap. Berapa biji? Dua. Oke, siap. Bang Kebut. Siap merangkat. Oke, ditunggu. Lumayan. Beneran. Si Jago pesen obat. Maafin. Obat biji. Apa itu dia? Udah. Jago bentaran yuk. Ngapain ya? Lu lagi utang. Saya boleh itu, Bang. Bulan-bulan janji doang, tarsok, tarsok, tarsok. Banyak kali ya? Utang mah gua bejibun. Boleh itu lah. Janjinya doang nih dia. Iya deh. Oh, itu kan suara orang perang dah. Perang mah. Itu anak online. Lu dulunya mancing-mancing pancing. Siapa tuh? Lu dikejar kayaknya ngamuk lagi nih. Aduh. Lu amat dah. Lu bayar utang lu pokoknya. Iya lah, lu bayar. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Wah, ada orang. Ada orangnya. Po, Yeah. ada Bang Jagonya nggak, Po? Noh, ngejedok aja. Jedok di mana? Tuh, lihat aja tuh. Wow, aku kaget. Ngopi doang. Buset, utang kagak dibayar, dia kerjanya ngopi doang. Lihat aja tuh, ngejedok doang kayak gitu duduk tuh, Bang Jago. Cuma minum ngopi, nyari duit kagak, nggak nyari duit, nggak apa, nggak tahu apa tuh, istrinya butuh make up, nggak pakai bedak bayi doang. Bener begitu, Pak? Eh, dah. Lu lagi datang lagi. Oh. Nungguin aja. Lu kemarin lu sudah datang sekarang, sudah utang katanya. Gimana sih? Tuh, utang di mana lagi coba? Bayarnya gimana? Janji sekarang aku besok lagi. Udah, udah jauh-jauh kemarin. Utang sama siapa dia? Sama ya, Bo. Utang apaan? Kemarin yang ngambil rokok 2 lo, di belum bayar. Ya ampun Bang Jago, duit kagak ada, utang-utang. Dia ngerokoknya doyan banget, Bo. Kalau di rumah dia nggak ngerokok. Ngerokok di mana dia? Udah. Lagi lah. Udah, Bo, pokoknya rakyat begini, gua tenangin aja lah, Bo. Lu jawirin lah, Bo. Wah, bikin emosi. Bikin emosi. Bikin emosi. Itu pun jewer aja, Bo. Bobokin palanya, Bo. Gimana sih, Bang? Lihat ini. Muka istrinya, Bang, udah jelek banget, udah kusem. Ini tuh masih muda istrinya, udah kayak umur 50 tahun. Masya Allah, Bang Jago. Bruh. Itu begitu. Muka segini lu bocah makanya ini. Angkat-angkat dulu sih. Wahnya dong. Tuh. Bang, Bang. Ada, ya, ada apa? Tangannya, Bang. Kita Ini yang saya jawab. dari Bang Pecut mau nganter barang. Oh, mau ke tempat siapa itu alamatnya? Tempatnya Ki Jago, alias Bang Jago. Di Jawa. Iya, di mana, Bang, ya? Ya, tadi saya udah muter. Oh, yang rambutnya gondrong. Iya, yang gondrong. Ah, itu tuh deket ke situ tuh, tuh. Gimana? Nah, itu sebelah itu aja tuh maju. Oh, ini nih, Ya, ini. ya lurus dikit dah. Oke, dah, Bang. Ya. Ya, makasih, Bang, ya. Ya, ya. Ya. Sama-sama. Ini ini. Apa ini? Ini lah. Nah, ya. Permisi. Alhamdulillah. Sepeda. Bisa, Bang, ya? Waduh. Bang, masuk Bang. Ini benar rumah Bang Jago. Bener Bang, bener, bener Bang, masuk Bang, masuk Bang. Wah, Ini orang itu lagi. mana orangnya? Saya itu si kebut ekspres. Woi. Buset. Buset lah. Bang, ini benar Bang Jago, Bang. Buset. Gua si kebut. Juga. Wah, iya dong, si kebut. Siap antar jemput. Kalau nggak nyampe, bisa disikut. Mantap. Ini Bang Jago pesen obat. Iya dong. Oke, ini di dalam ada dua box sesuai pesanan. Ya udah. Ini obatnya nggak salah kan? Di sini tadi nama obatnya obat maafin. Gua sulit kok. Oke, siap siap itu. Ini pesanan Bang Jago. Tinggal bayar, jangan lupa. Oke, ntar ya. Oh, ntar ya sekarang lah. Oh, saya ntar saya nggak bisa nombokin. Dari besok. Ya, aduh, lain biasa. Urusannya dari sistem. Ya Bang ya. Ini udah, bayarnya ambil aja. Kembaliannya, waduh, baik bener Bang Jago ya. Ya lah, makasih Bang Jago ya. Iya. Saya pamit dulu nih. Ya Bang, Bang. Ya. Assalamualaikum. Bang. Lu baru utang kagak, musim paket segera gampang. Tolong bayar lah. Besok Bang, ada duitnya. Paket apaan lagi tuh, Bang? Tenang, Mami. Paket apaan itu? Udah, jangan ribut-ribut ya, masuk, masuk, masuk. Jangan ribut-ribut lu ya. Ribut mulu lu keluarga lu. Utang kirim. Besok tenang. Tenang. Tarsok, tarsok. Buset, udah. Buset, apaan nih bocah? Ayo, Bang. Dia banget lagi. Lu mau ngapain? Buset. Apaan itu? Kan, jaki. Wow! Yang cantik sayang. Ya ampun, Bang Jago. Maafin aku ya, ya ampun ganteng banget. Oh no! Aku tunggu ya. Oke. Bang Jago, saya minta maaf ya. Saya minta maaf ya. Ya, gua Maaf, maafin. minta maaf. Lu nggak minta maaf sekalian nih. Gua nggak mau marah-marah, mau lu tadi ya. Aduh, mau minta maaf lu. Gua kasar banget lu tadi, aduh maaf. Udah ikhlasin aja, ikhlasin. Udah, gua ikhlasin Oh, udah lu. Terot, terot, terot. Ikhlasin, ikhlasin ya. Ya, terot, terot. Ikhlasin. Merot, terot. Ikhlasin. Gua ikhlas. Ikhlasin ya. Merot, terot, merot. Ikhlasin ya. Iya, tolong merot. Tolong, tolong merot. Tolong. Gua jadi kagak tega ngeliat dia. Gua lagi. Mau gua ikhlas. Obat maafin. Mantap si kebun. Gacor. Neng. Selamat datang. Action. Yang cantik sayang. Ya ampun, Bang Jago. Maafin aku ya, ya ampun ganteng banget. Maafin aku ya. Tunggu ya. Oke. Keren nggak? Bang, ini bener Bang Jago, Bang. Buset, kebut gacor juga. Oh, si kebut, siap antar jemput. Mati ini. Makan sekarang. Hah? Oh, itu kalau Kita dimakan ada kecoa, weh. Anda ini langsung bukan dia kebut.